słowo powiedział, wypowiedział przed wszystkimi świadkami, że on nie ma teraz żadnych praw. Dziękuję za to wszystko, za współpracę. Tu kabel, jak to prawda, on może teraz wypowiadać za wszystkimi i kiedy ludzie paliliśmy elektrykę. Wtedy kabel, tu kabel, czytam. Posłuchajcie dobrze. Tu kabel, hej! No a on to pieniędzy używa na automatu, a tam to oddawa. Tym ludziom on zna, że czemu temu nie? A to są pieniędzmi, kiedy ludzie płacili każdy dzień. Tylu. Preto wypilił do chłon, jeszcze wybrał pieniędzy, a już na automatu gra.